Anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr brơi kơ rĭm čô phung djuai mơnuih kơ Dega ta dŏ kơ tơlơi hmâo pran jua kơjăp dŏ tơlơi čang rơmang. Yua anŭn tơlơi čang rơmang anai ta ƀuh met wa ah, ƀu hmâo mơ̆n ôh, lu biă mă tơlơi dleh dlan. Amăng tơlơi lông lăng, amăng tơlơi bruă mă, lu mơta kơ tơlơi hơdip lŏn ala anai tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi brơi kơjăp kơ ta rĭm čô ră anai ƀuôn sang ta lĕ ta anăm wơr bĭt ôh, kơ ta jing pô phŭn lŏn ala. Ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tuai mơ̆ng čar Mi, ƀôdah mơ̆ng čar Prăng, ƀôdah mơ̆ng čar Trung Quốc, čar dih čar anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn lŏn ala. Anŭn khă dah arăng lĕ dưi, ƀôdah khă dah arăng lĕ ƀu djăp, khă dah arăng lĕ ƀu hmâo lŏn čar mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo ta pô hlâo. Yua anŭn wa. Tơlơi lông lăng ta anai ƀuh ah, thậm chí ană ta pô, čơčô ta pô, ană ƀiă ta pô yơh. Ñu pơtuah kơ bruă ta ngă. Tăp năng ñu ƀuh tui kơ rơdêh, tăp năng ñu ƀuh tui kơ bruă, tăp năng ñu ƀuh tui kơ prăk Yuan plư tui ñu, tăp năng ñu ngă pơčŭt pơčur pran jua sang anŏ ta pô. Anŭn tơlơi anai brơi abih bang brơi ƀuôn sang Dega met wa khŏm tuan lĕ ta thâo pơkơjăp ta pô hlâo. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh laih, hơdră anai lĕ Yuan lĕ ră anai lĕ ñu ƀu abih, ñu abih mơneč laih, abih mông abih thŭn ñu laih, tơlơi ñu plư čar tač rơngiao. Ñu plư met tơ ayŏng adơi wa anai kơ tơlơi kiăng mŭt abih bang, samơ̆ tơlơi anai lĕ ƀu hmâo Yuan pia kết quả, Yuan ñu lĕ ƀu hmâo kết quả kơ ñu ôh či. Tơm ñu nao pia nao mục sư, pia nao kiă kriê lŏn čar Dega, pia nao ƀing mơnuih Y Thông anai. Ƀuh, nao pơhiăp brơi. Hơnai arăng ƀuh, arăng ĕp krĕ tơlơi lịch sử, tơlơi pơhiăp, tơlơi bruă mă Y Thông lĕ jing ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh jing. Jing arăng ƀu chấp thuận ôh, abih bang tơm hră mơar, tơm tuh pŏk. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo mơit lĕ mơnuih Dega ta lĕ jing ñu yua hòa hợp. Jing arăng lăng ană ƀuôn sang ta hmâo mŭt tơma ta ñu ôh, Yuan lĕ, pơhiăp Yuan ñu yua hòa hợp người Việt ôh. Ñu cách biệt tăm yơh, ñu kah phung tăm yơh, ta hăng ñu met wa. Anŭn tơlơi arăng kơsem lăng, ƀu djơ̆ riêng Y Thông ôh, lu hmâo trong nội bộ đảng, tơ ñu, hơnai lĕ ñu glĕ về hưu laih, ƀu hmâo arăng ƀu hmâo yua tah. Ñu anŭn dŏng cung cấp kơ tơlơi mơdah, kơ tơlơi hơdip, tơlơi phiăn, kơ tơlơi ñu yua luật ứng xử người bản địa, kơ tơlơi hơdip kiăng đĭ piar ƀu hmâo ôh jing. Anŭn anai tơdŭm thŭn tha lĕ đa, đảng lĕ đa gah Bahnar dih, đa lĕ anŭn gah Jrai, đa gah Đê lĕ arăng ră ruai lĕ abih bang. Tơm bruă Đảng Cộng sản ñu lợi dụng mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn kơčŭm mơ̆ng thŭn blan anai met wa ah, ta ƀuh mơak, ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Yua dah hơnai lĕ arăng chế tài Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi luật người bản địa. Chế tài kơ ñu yơh, ñu yap yua ñu soh lĕ ñu lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Anŭn arăng tơña kơ ñu, tơdah ih lĕ ñu ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa, brơi ih črâo pơ anih ñu mơ̆ pă ñu tơbiă. Hlơi ñu. Anŭn yơh arăng thâo tơlah kơđi anai ñu ƀu thâo trả lời, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng Yuan pia chất vấn. Ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Tơ anŭn ƀu ah. Tui ƀing ñu mơ̆ng Yuan lĕ ñu dŏ pơ anih kring ta, Tây Nguyên ta, ta thâo, đa mơ̆ng Bắc, đa mơ̆ng Huế, đa mơ̆ng Bình Định, đa Ninh Thuận, đa Nghệ An, đa Thanh Hóa, đa Nam Hà. Arăng tơña ih mơ̆ng pă, ñu tơña lĕ địa chỉ ñu. Kâo mơ̆ đa mơ̆ng Hà Nội anai, đa mơ̆ng Sài Gòn anai, đa mơ̆ng Đồng Tháp anai, đa mơ̆ng Đồng Nai anai, đa Bình Dương anai, đa Bình Phước. Ñu khai. Lu anih. Ñu khai pơdih, pơdih, pơdih. Yua anŭn tơ arăng ƀuh lĕ tơlơi hrăm ar, tơlơi arăng lĕ kơ ñu brơi ih yap bĕ ƀing mơnuih bản địa anai, ƀing mơnuih. Ƀing ih yua mơi gah ngao lĕ người Thượng anai. Người bản địa anŭn lĕ ih tơm mơ̆ng pă. Ta ih thâo tơm ñu lĕ mơ̆ng pă ñu rai lĕ. Mơi jing lĕ, mơi ƀu kiăng tơlah kơđi ôh, bruă anŭn jing ih ană ƀiă ta ih pô. Anŭn ñu ƀu thâo jing. Laih dơ̆ng kơ bruă ñu yap phong tục tập quán. Anŭn anai phong tục tập quán rĭm thŭn arăng brơi ñu nộp hră mơar ñu yua công chứng UNESCO. Tơlơi tông čing anai, tơlơi ngui ngor anai, tơlơi kơdrăp sum ao čut, laih dơ̆ng tơlơi kơ tơlơi yua bruă mă hăng jông gă rêu, đa pê, đa hơkă, đa pơtruai, đa kômô. Lŏm ta. Anŭn arăng pơčah arăng lĕ kơ ñu dŏ anai anŭn, mơ̆ng pă ñu hmâo. Anŭn ñu lĕ ƀơi mơnuih người sắc tộc, ñu lĕ sắc tộc Tây Nguyên. Pơ ñu anai dŭm rơtuh thŭn laih, anŭn arăng mă tơlơi kơdrăp anŭn lĕ. Arăng pơdjơ̆ mơ̆ng rơnŭk đưm dih lĕ jing ƀing Yuan ƀu hmâo ƀơi anŭn, jing ta lĕ tơbiă ƀơi anŭn hmâo dŭm rơtuh, dŭm rơbâo thŭn laih. Dŭm rơbâo thŭn lĕ ơi yă hơdip ƀơi anŭn. Hơdip ƀơi anŭn lĕ ơi yă đưm đă rơhlâo dih lŏn čar ngơ lĕ ta lĕ hơdip đăm pua. Lŏm ană đôč. Yua anŭn rơnŭk ană ƀôn sang djuai, hret ta đưm đă rơhlâo dih ta ƀiă mơnuih đôč. Ta ngă hma, ƀu djơ̆ ta ngă hma mơsĕ rơnŭk ta anai hmâo ƀiă đô, ƀôdah thâo kŏng klê mơsĕ ôh. Ta ngă hma lĕ, ngă pơdih ƀiă, hiư̆m 2 thŭn, 3 thŭn, ta đuaĭ hĭ plơi anih pơkŏn, ta ngă plơi pơkŏn dơ̆ng. Ta anŭn lui glai ah. Anŭn mơ̆n ƀă. Yua anŭn arăng ta ƀuh kơ lĕ, gru ơi yă đưm đă rơhlâo dih anŭn. Gru ơi yă đưm đă rơhlâo dih lĕ jing ta ƀu thâo wơr ôh jing. Anŭn anai Yuan ñu kiăng plah sua mă kơ tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu dưi ôh. Ih ƀuh hă anih rĭm anih bảo tàng hă anai. Ñu ngă ƀơi anăp sang hră đa dih. Hă anai lĕ kâo ƀuh đa lĕ ñu pia ñu ngă sang rung pơ Hà Nội ñu dih. Čơ pơkiăng anai ană tring ƀôn sang Đêga đa lĕ tơm mơ̆ng công chức nhà nước kơ tơ ñu anai lĕ nao yuă hlang anai. Tơ kram anai, ñu ngă sang rung pơ Hà Nội dih. Ngă sang rung Đêga pơ Hà Nội dih. Gơ̆t ñu ngă anŭn, ñu ngă kiăng pơlim hĭ ñu lĕ anŭn phong tục tập quán tơ ñu yơh. Biă mă ñu tơ hmâo sang rung ôh Yuan mĕt wa. Brơi sem lăng. Ñu tơlơi phiăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi phiăn ñu ngă yang ñu lĕ. Čuh ñang, hơrai breh. Yang Yuan ñu. Pơ yang Jrai ta ñu phara, yang Jrai ta lĕ pik drah. Ta lĕ djă rơnŭk ơi yă đưm đă rơhlâo Arôn, Môis đưm đưm dih, ta dơ̆ng ngă yang đưm. Anŭn ta dơ̆ng ngă yang. Pơ yang Yuan ñu pă. Ñu man mă rup trah, rup phật. Rup phật ñu anai kơkuh. Ñu mơ̆ng pă kơbiă anai ñu dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc jing. Ih lăng hơrai Tết ñu lah Tết Trung Quốc mơ̆n. Ta nao Tết ta ƀai Tết ta, Tết ta lơ̆m, lơ 30, blan 4 thŭn 2000, pap ñu. Lơ 10, lơ 30, blan 4. Ană ƀôn sang Đêga ta ngui ngor hŏk kơdŏk. Đa lĕ ñu yang pai đê. Ta anŭn ană ƀôn sang Đêga ta anŭn, Tết ta anŭn. Tơlơi hŏk mơak, tơlơi ñu ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi hơrai Tết ta anŭn, hơrai pơdơi hŏk kơdŏk anŭn. Pơ čar Yuan ñu pă, Tết ñu lĕ tơkuh thŭn, Tết ñu lĕ hiư̆m pă, pih tơlơi đa tháng 2, đa tháng 1, Tết ñu anŭn. Anŭn mĕt wa. Lĕ lu mơnuih, đơ̆ng tơ ƀôn sang ta ră anai lĕ dŏ kiaŏ tơ kơ Yuan đôč, ƀuh Yuan dŏ ta lĕ lui yua hĭ kơnuih Yuan yơh. Samơ̆ kơ dah ta yua kơnuih Yuan ta mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa, samơ̆ kơnuih ta ta arăng pơthâo wơr, wơr ta ta kơnuih wơr lĕ. Tơlơi hiăp anai ta wơr, samơ̆ kơnuih ta tơlơi hơdip, tơlơi ƀơ̆ng huă ta, tơlơi bruă mă ta pơthâo wơr ôh či. Ta pơthâo plih ôh či. Yua anŭn anai kơ abih bang bruă ră anai lĕ. Arăng mă bruă ră anai lĕ kơsem, arăng mă bruă arăng ƀu kiăng lăng kơ mơnuih lu ôh. Arăng lăng tơ kơdrăp anŭn, ƀơi anŭn ană ƀôn sang. Anŭn ta anăm pơmĭn ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta lĕ ƀuh ta anai ƀu hmâo tơlơi dưi yua pơkah phung, ta ƀu hmâo tơlơi dưi alah yua ta ƀu kŏn tăm tăm ƀu yua. Hơnai arăng kơsem kơ tơlơi abih bang, kơnơ̆ng hơpuh mơ̆ tŭ ñu hơpuh čar ƀu čô ƀu tŭ ơ ta. Hơtuh tơm pluh čar tŭ ơ krăn bĭt kơ jing ta pơphun lŏn ala. Hlâo tơdơi răm krai. Anŭn hơnai Yuan tơrŭng nanao tăm hiư̆m pă ñu kiăng mă pran jua ană ƀôn sang ta mŭt tơma hăng ñu mŭt hăng ñu lĕ. Anŭn tơlơi yơh. Ƀing anŏng plơi pla mĕt wa khŏm đôn plơi pla dŏ anih lŏn čar tơpơngư tơdih tui ñu ngă. Tăp năng ñu tui ñu ngă kơnơ̆ng anao mbĭt đôč samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu thâo hmâo mă ôh jing ană ƀôn sang Đêga ta. Drơi jăn ñu thâo mă, ñu thâo plư, thâo tui, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu thâo tui, thâo plư ôh. Yua kơ lĕ ta kơ ngă ră ruai tơ anŭn lĕ. Jing ană mơnuih ta ñu phara hăng tơlơi hơdip Yuan, Yuan lĕ ñu hơdip hăng tơlơi sĭ mơnia. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmâo hơdip sĭ mơnia, ta hơdip mơnia hma. Hơdip đăm pua lŏk nah ta phara hăng ñu. Yua anŭn kơ. Anŭn brơi anai mơi pơkơjăp abih bang ta ih ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng thŭn blan anai arăng pơkra kơ bruă ta ƀing Đêga ta pô. Arăng kơñăm tơm tuh pơčar, tih arăng thâo krăn. Jing ta pơphun lŏn ala, laih dơ̆ng arăng djru abih bang mĕt wa khŏm đôn lĕ brơi hơdơr glaĭ abih bang hơdră. Anŭn tơlơi arăng mă lĕ, anŭn ră anai arăng yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp hmâo mơ̆ lu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta tơña. Rơngai kơ tih lŏn čar lĕ pơhrăk ƀơi rơyua. Anŭn tơña kơ mơi. Djơ̆ mơ̆ arăng yua pơhiăp Jrai, djơ̆ mơ̆ yua pơhră Đê. Djơ̆ mơ̆ arăng yua pơhră Đa, Bahnar. Anŭn brơi abih bang ană ƀôn sang brơi ta thâo. Mơi kăn lĕ mơ̆ mă pơhră Đê, kăn lĕ mơ̆ mă pơhră Bahnar, mă hrŏm hơbĭt. Ñu yua phổ thông. Yuan lĕ. Anŭn tơlơi phổ thông anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Yua dah ih ƀuh arăng mă ƀơi trong số lu, mrô lu. Anŭn ta či yap mă pơhră yơh. Tơdah arăng mă pơhră ƀiă mơnuih hiư̆m pă. Anŭn ta mă čung pơhră anŭn. Laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, hlơi hmâo phŭn kha čuă hlâo. Hlơi hmâo pơtao. Anŭn brơi thâo ană ƀôn sang ta anăm đơ̆ng bơngăt pô dih pô anai. Ôh, pô dih tŏ, pô dih tŏ, samơ̆ brơi thâo krăn. Ta khŏm thâo klă. Pô ƀơi hmâo pơtao. Yua anŭn, yua rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo dih wơ̆t Jring Jrai đe Bahnar kơnơ̆ng ha čô pơtao dih. Pơtao ia, pơtao apui. Ơi ñot, ƀơi đô ră ruai pơtao ơi ñot, ơi ñot đưm dih. Hmâo mơ̆ huĭ kring kŏn hmâo pơtao, hmâo. Anŭn mơ̆n wă mơi mơčih tui anŭn tơlơi yơh lĕ, khăp pap abih bang ta ih sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi blung tar ƀar anih lŏn ala sem lăng kơ bruă ta čang rơmang. Ƀing ih anăm wơr ôh kơ tơlơi ta jing phŭn lŏn ala. Bơni abih bang.